Малашлӑха курса паянхипе пурӑн. Ачасен ирӗкне хӳтӗлемелли куна кӑҫал ҫак ятпа ирттерчӗҫ. Республикӑри пур районпа хулара та ача-пӑчапа тӗлпулусем йӗркелерӗҫ. Шупашкарти наци вулавӑшне те тӗп хулари Ленин районӗнчи шкулсенчен аслӑ класра вӗренекенсем тата студентсем пухӑнчӗҫ. Ачана кирлӗ воспитани парас тата вӗсене тӗрӗс ҫулпа уттарас тесе ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗп тӗллевсенчен пӗри – ачасене сиенлӗ йӑласенчен упрасси. Йӗрке хуралҫисемпе сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем ку енӗпе куллен тимлеҫҫӗ. Ку тӗл пулура вара ачасене шӑпах саккуна пӑсакансене мӗнле явап тыттарнине, эрех-сӑрапа тата наркотикпе айкашни мӗн патне илсе ҫитерме пултарнине каласа пачӗҫ. Эпир кунта 37-мӗш шкулти ачасемпе килнӗ. Ҫак мероприяти питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Тӗрлӗ специалистсем тӗрлӗ информаци парса ачасен тавракурӑмне пуянлатаҫҫӗ. Вӗсем наркотик ҫинчен, йӑнӑш пурнӑҫ ҫинчен, упранмалли ҫинчен те пӗлчӗҫ. Республикӑри наркологи диспансерӗнче ҫул ҫитмен 221 ача тӑрать. Вӗсенчен 24-шӗ психотроплӑ хатӗрсемпе айкашнӑ. Ҫакӑ сывлӑха хавшатнипе пӗрлех пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарнине те пӗлчӗҫ пухӑннисем. Усал ӗҫ тусан ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссире ашшӗ-амӑшне айӑпласси пирки пӑхса тухнине, 14 ҫул тултарсан ача тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултарнине пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.